Gu ìre mhòr tha mi a' smaoineachadh gu bheil an linn às an tàinig na bàird mar Somhairle MacGill-Eain, Dòmhnall MacAmhlaigh, Ruaraidh MacThòmais agus gu ìre Iain Mac a' Ghobhainn cuideachd, gun robh tòrr cuspairean, rudan a bha duilich, a bha toirmisgte, bha iadsan a' feuchainn ri bhith faighinn saor bho rudan, bho thòrr rudan, agus a bhith faighinn dòigh ann a bhith dèiligeadh ris an t-saoghal ann an dòigh ùr. Agus tha mi a' smaoineachadh gur e sin an dìleab as motha a tha Iain is a leithid air a thoirt dhuinn, gu bheil e air cead a thoirt dhan a h-uile duine againn a bhith dèiligeadh ri cuspairean mar creideamh agus rudan mòra mar siud, ann an dòigh a tha nas saoire, 's dòcha. Agus gu h-àraid, tha mi a' smaoineachadh, tha seo a' nochdadh ann am bàrdachd Iain, ann an dàin mar eisimpleir, tha aon dàn agamsa an seo, An Litir, far a bheil Iain, mas fhìor, a' sgrìobhadh litir chun an Tighearna, agus e ag ràdh, "Seo mo litir thugad às an sgàthan, a Dhè a chruthaich sinn. Carson a chuir thu na robaidean am broinn nan sionnach? Carson a chuir thu an duine am broinn nan làithean? Carson a thog thu sinn le cnàmhan meanbh? Carson a thug thu crìochan dhuinn a dh'atharraicheas ùpraid is droch-bheart? Carson a chaill iad mar uaireadairean beaga cruinn de òr? Carson a dh'fhàg thu an iolaire na h-aonar ann an nead de sgòthan, crochte le ròpan, air a piocadh le tàirnean? Carson nach do rinn thu dhinn ainglean no ainmhidhean le sgiathan fuara, le cinn chorrach? Carson a thog thu an fhairge mu ar coinneamh le aodann farsaing faoin? Anns an sgàthan tha aodann bogsa, anns an sgàthan tha clogaid meirgeach. Anns an sgàthan tha do leabhar le bann de stàilinn, le faobhar dearg mar ròs. Anns an sgàthan tha aon ròs, ar dòchas a' fàs, dearg air chrith anns na gaoitean, ann an cuibhle do ghealt." Tha e cho snasail agus cho snog, tha mise a' smaoineachadh, chan e duine às aonais Dia a bh' ann an Iain idir, ach cuideigin a bha a' cur cheist air rudan a bha daoine eile dìreach a' sluigeadh, 's dòcha, no a' gabhail ris gun smaoineachadh.